Sabroom ni soba hai chen nukjak siwo tui kri tei lama hamia ni sobaro. Edisi haparo nukjak bimang na tongo Sabroom mohai sanlaiwi rok. Nukjak piu ka hai ni hai. Satung no satung hoya kaiwei metal ni pilla salo. Tang sal ni dibor kiring 12 ni simi 3 jora. Gola buksa tui laiwei laharo kasolaijak Twikaham sanlaiwi. Nukjak ka kokma omo hai no Sabroom ni puangbari ardi blok bising ni Sabroom ni simi Manu laisoma ni lahar kotoro. Borok ni sanmung borok ni kamiwo kaisa dibwel marnai nungjaknai Twikaham ni jogalmung marnai henai. Nungjaknai Twikaham koroi bosokolok ma borok mohai kheno phaibo phiaba tabok khene Twikaham nungyawi tongwi mansokliya ni bagoi paithago lama kasolainani ongkhori ma phaikha satung satung hoya khaibai nukjakha metal ni pilla salo. Kokmani bising tei saimanjakha Sabroom amchai ni puangbari ardi blok bising ni kaisa kamiwo bisi kedek maromoi Twikaham manunglaya ni bagoi no Sabroom bai Manu laisoma ni lahar no kasolaika kami ni borok rok. Paithago kokma manui DWS ni tangphang tei polisi phai rok phaibai malai phaikha kok salai phaikha borok bai. Kok salai mani bising tei kok rojakha degyawi no borok no o jengjal ni phiok jaknai henai. Phiaba borok ni kok busuk jora tei tongno. Borok ni kok romani busuk jora tei dakti thepajakno samango abono naising laipijak ni hai. Tangsal ni dipor jora satung kutungma wo 12 ni simi 3 jora laharo matongkha kami amchai ni borok rok Twikaham ni bagoi soba khaimani bagoi. Bureau Report I News.